kuita. Kuna maana. Sasa mimi hivi kuvuta masigareti afu boyfriend atuchukulia vibasi. Mimi sikuwa kama kwa hiyo. Wewe unajeuisha moyo boyfriend uniponule boyfriend. Wapi friend? Ega man je nanzi ko. Nta kintu na kimwe twemerewe gukora man. Urabona muzi. Niwagira aba boyfriend babyibushe. Bafise ibintu. Ibyanwa byatitiye n'amarangi atandukanye. Abo ba boyfriend babo n'aba fake. Kuna vitu vyake wala. Maana yake tuitikiongere Ulofa kutoka tuitikiwe. Sigareti sasa hii baridi saa tatu. Unaona sasa wewe unachukua mlokole wa hatari utapigwa chini hapa. Kuna vrema. Iki kibofre nituchishemo cyane. Oya gusamane akaje kumuburira indero, we ntumuburira indero kubera yuko none ko ducumbikiye hano. Bara aba bofre nk'aba peti yangu. Nubwo umubofre avyibushe afisuruda nkuko yirabura wari umubofre w'ikiyasho. Tumusomeshe? Sasa tumusomeshe. Unaogopa pani peti yangu unatupatia amani wewe. Freedom is freedom life. Tunapasha msomeshe. Lazima. Lakini tumirudie kwa kwanza. Live the life. I love. You love? Huh? I love. I love the life. I feel. Acho situkane watu tungana. Bakivuga gute? I live the life I love. And I love the life I live. Love the life I live. Moja bomake wewe. Wewe kuwa free. Maana yake niishi maisha yanapenda. Niishi maisha yanapenda. So, ikanga ni kwa sister. Ari kwa sister peti yangu. Sasa ugeje kunyisha bo ukigira nguru hatari ngaho ushakugira ngo uko mtu ajabu peti utalolomba hapa. Lakini ukumbuke kama jana tulikuwa tunakula chai sister tuambia tufaye vitu vyote tukaze kugutuma yao kana n'umugabo. Ivyo vyo kwa ukana wewe utajijua. Sawa, utajijua. Ani kwa sister. None tukaje ga kubifungwa. Mu Burundi twa dufite ka vibe ka fresh. Nimba turi ngano ne vibe ushagara yimbe uyisho. Egere mu rugo guyo ufite kudutegeka ibya Kenya. Tulia mdogo wangu tulia. Mimi ni jeshi. Sawa. Maana yake tumcharu. Wewe tulia, sawa. Tulia. Abo frenga utusanga. Ninganuze. Achi ya zamani. Ega nje naye mubwira hali. Mimi jeshi nakwambia. Siraba nakubwira. Abaroni basaza ba mabuca. Ni uzabazanya no kuzamwa amatabi hano. We. Wari bwababone. Kama buratuma guru menga n'igikoni gihiye. Ni uzabazanya kuzamwa amatabi hano. Esh. Abasabantu. Esh. Bari bataza cyangwa bwabure. Kandi ziko no niki biramujijwe kumwe ritabi. Pese ico turi ni uzabazanya kuzamwa amatabi hano. Wewe birakura. Birakuraba wewe. Ubana mwiza ngafise indero mwana. Birakura wewe. Ni berize nuyu wenyine. Tutupa amasani. Mwewe nta ndero mugira muzosubira wanyu mu Burundi. Beti. Ngowe. Akakaza muri ko kanyira bayaza. Mwaje hano muzatwandukiriza imico mibi. Ni muzamwa amatabi hano. Wewe nakujua wewe. Bazi ko naje maze imisi numa nshaka kunywa itabi kubera ba. Toka. Ni uzabazanya. Akareraka. Akaro kagufi umenga ni intuzeye. Henga ni nyundi tiri misumari. Mwe muteye gute mwembe wewe? Toka. Ntirabwo bwisubwa. Toka. Zamutuzana mind hanga. Ni kwa Mushikiwacu mupunguze kisukari hapa ni kwa sister. Mushikiwanyu. Mbona bipete? Mbona Uko wapi? Kuva bushitse bushika maruno rugo sindasura no kuhaga. Nukumbwira. Ndakubwiye. Ntimwasanze hano. Reka tuhana gusikaba. Abo kubera ba abagenda bana mwe kandi abazobirwana. Uzokwirukanisha wawe. Bagwe. Nzokwirukanisha wawe arahatse. Je na boss turuko. Tegera nkubwire. Ntimwasanze hano. Twagusanze ngaho wewe witwa Chikiyo. Nimwe muzamwera amatabi hano muri Witwa Jiki. Witwa Chikiyo. Sawa. Witwa Jiki ndabajije witwa Jiki. Kafiridom. Toka. Tuende achana. Nimwe muzamwera amatabi muno. Ongera ni mwaki. Birakuraba wowe urinde ngaho uri bofranjo. Sawa. Uri bofra wowe? Sawa. Toka. Sawa. Murabona. N'umutwe nkifoka wambaye Madrid. Kana kuye kana vipana kakifua. Hanga. Mbona una ndani cyo mufite ico mufana? Wewe ari kurogotaga kwanza uri kwambaye babo. Kafiri marehemu hii wewe. Wewe lofa wewe. Subscribe. Comment. Wewe like na share. Continue. Jeshi Kasultani wala. Harmonize. Piga betino le yimbe wonga ubinyiriza mu. Check reset. Go down low.
Yagachi ya zamani. Be kukorona irirangi bacabashiga neza ukuntu. Ariko nurona nga bace bagira kupukare. Wabibonye? Ikimanukira ngiyi ni very militaire. Very militaire. Kiba soda. Sawa. Fresh. Neza. Belize. Nza bari tuya Napana. Muhora w'ukokozi. Naka vibe nation. Asemana. Ubundi ufitiye gahunda muri no week. Ubundi mugeze mutembera no Kigali cyane ntabwo mugeze mubona n'umwana. Ya turakinda iki. Namanu mva kugisimenti, kugiplamenti. Uzi se? turabwigani. Tambani daje se bigeze aho ngaho. Yiwasi kweli Belize. Umva rero ngiye makuru tuma. Iyi weekend. Bazaba yagiye. Azaba hari. Neza cyane. Iyi weekend. Iyi weekend ubundi Ariko uzoja mu ijuru na bisi. Belize. ni mukazi. Belize. Nari wegamiye ikinga. Acha bibe bituma ndamufanyira. Ntabyo. Na. Sinamwe mugakati. Haka peti kajifanya kashapu meni. Kwirira ubuzima. Ako Belize. Wege buri gende mu kubikozo ugasanga utawumbona. Yuniha ibyo bintu twarabyumvikanye byaranarangiye. Sibyo? Tuzarya show dusohoke birangire. Uretse ko udashaka kumva dressing ngenendo show si yanzanye. None wazanywe n'iki? Waje uzi kuzansanga hano? Nje ndagukunda kandi cyane ndakindi ngukeneye no rukundo. Twumvikane. Niba ari ibyo ngibyo byawuzanye. Belize. Utalolo. Toka hapo nje unatenda hata mtu mkoshi. Ngorororo bukaho. Iyo ni swata. Gaso, Yuni, ingo hano. Sitajua nakupenda wewe unanipa mahaba. Ariko Gaso, aho nyene wumva utekanye. Umviriza ndababwiye. Iyo ngeso yanyu nuko twimana jirandambiye. Iyo ngeso yanyu irandambiye umwanya wose muba muri ko muraboregwa, umwanya wose ni kunywa amatabi, nivyo byabaza. Sister, mu Kirundi bavuga si ujamisha mbutazi ugachinywa n'utanzi. Sasa, Jesse, none umurakese nga. Wasuguriye. Twayiko turahoja mu zoga Gaso, batubwira ngo umviriza ndababwiye. Nta kintu na kimwe numva numva. ndahonda wakabiri ngo Ugisemenje mba basuguri. sister. Umviriza genda mujyane tuzovugana ejo mumeze neza. Ejo mu gatondo ndabakeneye. Nta kintu na kimwe twovugana mumeze uko. Shikamo maraba. Genda. Usana kubwire sister. Inzoga zino ziraryoha. Genda ujyane mva imbere. Gende muba mwitse ibirara. I love you. I love you. Nipenda mimi. Sister, uliakati kama unasikia ndani ndio pale. Tugende ujyane. Kumena amatwi. Waalaikum salaam. Hakunya ko.
n'igihe naguhamagariye ariko wapfuye n'amatwi. hari abana bariko baraharagura ibyuma byo ku rupangu mbana ko ndabiruka kurabeshye niko reka ibyo reka tubyihorere. Nagira ngo mubaze umbarire bariya abahungu baje hano babona ni abana beza baya bahungu nta n'inzoga banywa baya bahungu n'ababarubaru ibintu by'itabi byobyo nje ntabyo ndabona bariko bararino muko birabye neza boss ubyiketse baya bahungu barashobora kuba banywa itabi. ntabwo urababona? ntabwo ndabona mugabo ubaravye bararinywa baranywa itabi baryo kuko n'ibintu bagira byonyene n'ibintu bagira uriko urabaraba bironeka yuko banywa itabi. ibintu bagira ntiwo bigira utanywa itabi. ni ibiki bagira ngabo bimbwira? uzovyibonera boss uzovyibonera bimbwire nta kibazo. hanyuma wowe ushinzwe iki hano se? ntabwo nakubwiye ko ntuzajya umbwira amakuru yaba ari abahungu uzajya mugurira agacupa? nturega boss kudarutse kungurira usanga navyibagiye nk'ubu wompa nk'igihumbi nkagenda nkagura rimwe nkashitura je byose nobikubwira ibintu baguma bagira ngaha mu rupangu ntibishobotse. ngaho bimbwire ndabakugwa bibiri. ryari batashe bwije barakomanga ngaha nibazane n'umusumerega narasu no kubica kumbe nibo batashe ngaha anye bose sense ko batashe nijoro nka saa sita z'ijoro nyene bamota inzoga nyene nkavuga ati mugase nabo nyine bariko barazinwa muga baramota inzoga nyene nkumva yuko umenga basinze. kandi najyari hari umwe yaswe kunkubita ngaha ngo nansi kumwugururira akaguma banshwanira boss zingene twari tubanye neza akazinzo hava ndagaheba. oya ntabwo uzagaheba we wava ngaha zijya nyama musuma sinumva ngaha ndarya inyama ukamenga ndazijya nk'ibiharage. gusa ikintu dupfa wewe mino minsi ntucorera sana karusose ugiye ku kazi waransigira n'igihumbi nkaca nigira anye amafaranga yarabuze muri iyi minsi abuzi wawe twaca twitahira twese kugira ngo ibihe birasa. ngaho ndaza kuguha igihumbi ujye kumwe shaho rero aho n'ibindi ndabivuga abivuga kwera hari ibindi bintu maze iminsi ngaha mbona bashaka kuvugisha ujya mukobwa wawe none nyamukobwa wawe ko ari mwiza boss sinurize mengi kweri udashize ko ikizirika ubohere ngaha mu nzu ajya abahungu barakaze. warababonye? kubabona rimwe kabiri gatatu no mu gatondo ko nabonye amuherekeje muri dushe. ngo iki oye buje mbere by'umukobwa wawe nzoza ninumira kweri misi yose unshorera agacupa kamwe rega mba nkene no kunywa gatanu aho se singuhe none kumpemba boss itabi ryo nakubwiye kutazongera kurinywa itabi ntabwo ari cyiza. oya gatabu uri kurakanwa hari gihe gukabura ubwenge sinsinzire mu ijoro kandi n'inzoga uzajya unywa nkeya kugira ngo udasinzire simuretse gusanga wasinziriye ujya munsi nari ndushe. hanyuma rero wowe uncungire ukomeze uncungire bari abahungu igihe batahira ubusinzi bwabo ndebere ko bavugisha umukobwa wanjye uzajya umbwira nzamugura icupa sibyo? ndabonye ariko n'umukobwa wawe ahubwo nzobanza ndabatabire. sawa reka nze nzana amafaranga hanyuma mugurira ku gato. boss wewe nico ngukundira kwera aho iwawe ngaha sinzohapfa batanyishe inyama za misi yose tuzijya umengana umuceri.